Thank you. Joḷọk bōd, eṃōj kakkije 3 minit. Ak title in al eo kiiō ej ba Manson Over. Al eo āliktata in kiiō. Thank you very much. Kōṇaan kaṃṃoolol youth eo an Reform Congregation eo kōn aer kōjab roñjake wōt kūr eo ñan kar iien kōpeḷḷọk eo, ak rej barāinwōt kar kōṇaan ṃōṇōṇō in bwe kuṇaer ilo aolepen ālikin raelepen rainin ilo program ko ad ilo ālikin raelepen rainin. Im eṃṃan jen leḷọk juon kabbokbok in kaṃṃoolol ñan er. Im kiiō enaaj itok wōt naan ko jān ro im rej tōl jar in group in ikkure ko tokālik. Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk bwe ewōr kiiō jilu, tōmak jilu group ko an rūtto im renaaj ikkure kiiō. Im kumi eo jān Title 5 renaaj kōjeṃḷọk ikkure eo aer ālikin naaj juon iaan ikkure ko me rej itok jān group eo an jar ro me rej pād ilo program eo ilo TUT. Im ijaje wōn eo ej itok kiiō, ij roñ ke ewōr ruo kain group, juon an eṃṃaan im juon an kōrā jān TUT. Im ñe kōrā eṃṃaan men eo kiiō ren wōnṃaantak ñe juon iaan group kein. Ñe ewōr ṃaan ro raar pojak ñan ikkure in ṃade eo, ren wōnṃaantak bwe emootḷọk iien. Ej bar jorrāān jañin im likao ro jet rej kile ke kar er ikkure ilo men in, ren wōnṃaan bwe ekọkkure iien. Ekwe ṃokta jān aō peḷḷọk ikkure, inaaj kwaḷọk jidik ikkure kein ej peḷḷọk im waḷọk ikkure in men in ṃade. Ṃade ilo iien ko an rūtto ro, men in tariṇae eo jej bōk liktak wōt jeraaṃṃan jāni ñan rainin. Ilo raan ko ilo iien tariṇae ko, jilu wōt men eaorōk bwe eo bwe en maroñ in kōṃakūtkūt iien tariṇae kab ṃade in kab pine eo, aje eo ippān kōrā ro jined. Āinwōt an bar waḷọk ilo jet wāween roro kab ṃade ṇe. Innām men eo ej itōn waḷọk kiiō ṃade. Ilo ṃade in im jabōn bwebwenato an rūtto ro ilo ṃade, ewōr ruo ṃōttan. Ṃōttan eo iṃaan ej kwaḷọk ke jeban eo iṃaan ṃade. Eñin jej itōn kwaḷọke ke ejeañ ej jijet rainin im jeraaṃṃan liktak jān jeban an rūtto ro raar kōjeban kōj iṃaan ṃade ko aer ñan rainin, jeañ jeraaṃṃan rainin ilo jeban in. Jeraaṃṃan in ej itok jān rūtto ro ilo jeban ko raar kōjeban kōj kaki iṃaan ṃade in. Ilo ṃaan ṃade ṇe ej ba jeban eo iṃaan ṃade. Bōtaab ilo tulikin ṃade ṇe ej ba wūrjaak. Ilo kōn ṃade in, ijo jej ekkeijak kake im dāpdep im tōrōk kake ilo iien tariṇae. Keememej bwe eḷaññe eroḷọk ṃade in jān Pila, ebwe ear kōttōrōk kake, innām rej ba wūrjaak im kab wūrjaak in jejako. Rainin elōñ bwidej ko eṃōḷọk ikijjien men in ṃade, āinwōt an rūtto ro kar kōtkōt im bōk kōj iṃaan ṃade in bwe jen jeban im jeraaṃṃan ñan rainin, jej lewōt bwe jej pād ie im amen wāto kein ñan rainin, āinwōt jeban eo iṃaan ṃade. Ekwe eñin inaaj waḷọk ṃōttan ijin āinwōt ke ej pojak in peḷḷọk ṃade in. Men eo iar ba ṃōttan eo kein karuo bwe. Innām etan bwe in ej peḷḷọk kiiō jọpej. Ewōr ruo ṃōttan jọpej. Jọpej, jọpetto, jọpej kalele enana. Ewōr jerata, ewōr lu, ewōr jorrāān, jọpetto. Jọpettak, jọpej eṇ an eṃṃaan, jọpej bokḷọk, eṃṃaan bwe en maroñ in ṃakūt ṃade in eñin koṃij lo an pojak in eṃṃakūt ippān kōrā rein jined kab ḷōḷḷap rein. Ekwe men eo āliktata inaaj kwaḷọk ke pine eo, āinwōt ami jeḷā ke liṃaro pikpikir kōḷo eo. Ak ñe ej itiaṃ im lutōk kōḷo. Men in pine ej pād ippān kōrā ro jined, pinnik ṃade in bwe en eṃṃakūt, āinwōt an bwe in kōṃakūti, bwe jen maroñ in wōnṃaanḷọk ioon kōjatdikdik eḷap ej ilo rainin ilo ikkure in jọteen ak raelepen rainin. Unaaj loe. Eṃṃan, ebwe eḷapḷọk an eṃṃan je. Meḷeḷe in jemaroñ likūt. Test. Ñan aolep ro raar itok ñan iien in, Lutok Kobban Alele in im department eo an social services ear sponsor e ilo rainin. Ikōṇaan kwaḷọk ke enaaj ikkure eo bōlen āliktata in ilo laajrak in program ko an social services me ear karōk ñan kōjwōj iuṃwin rainin. Eḷap aṃ būroṃōj bwe kōn an kar jirimekōj aolep wāween ko raar itok ñan department in, ekōṃṃan bwe en jab kanooj in kar peḷọk emān, bōtaab kōjatdikdik bwe mekarta ij tōmak eḷap an tōprak, wōr tōprak ewaḷọk ilo Lutok Kobban Alele eo ilo rainin. Im naan in kaṃṃoolol ñan ro jet, ñan ro wōj im raar bōk kuṇaer, aolep group ko raar bōk kuṇaer ilo rainin enaaj itok jān ippān juon iaan staff ro an Alele. Im Ble Alfred Kōppāle enaaj bōktok naan in kaṃṃoolol ko. Ak etan ikkure in āliktata an rej kōjeṃḷọk iien in, ak jej kōjeṃḷọk iien in kake, ej juon ikkure ilo wāween ad kōj ri-Ṃajeḷ jọ etto tutu ilo ḷwe ko ak bōl ko ak to ko ak jabdewōt joko me ewōr dān ie. Im eñin rej itōn demonstrate ñan kōj kōn wāween tutu kar ilo etto ak ilo raan ko me ekkā ad kōṇaan roñ an ḷeo jān Alele kōṇaan ba ke ilo taujin taujin iiō likḷọk. Im iban bōk eḷap iien kiiō, eṃṃan jen leḷọk ñan ippān kumi in ikkure in bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ikkure in. Ṃoktata ij bar kōṇaan kwaḷọk joḷọk bōd ñe ikkure in enaaj jelōt jet wāween ko ak ej āindein bwe kōnke emaat joñan aṃ ṃōṇōṇō ilo rainin an department eo an ñan Alele. Men in wōt. Jino ewe? Speaker ṇe. En tōparḷọk jān kobban Alele in ilo ṃaan Laura. Jej kaṃṃoolol aolep group ko, rūtto ro wōj, ro raar bōk kuṇaer ilo rainin ekar jino lutōk kobban Alele. Im jej kōtmāne bwe jenaaj lo koṃ ilo raan eṇ ej jeṃḷọk an lutōk kobban Alele ñe jej naaj ioon doon ṃaan Laura. Jej barāinwōt kaṃṃoolol ro rejako ijin im raar bōk kuṇaer ilo iien in ekar jino peḷḷọk lutōk kobban Alele in. Eḷap ad būroṃōj bwe lutōk in ej kōn an jerkaju kōkarkar ke koṃ kar lo an āinwōt jab kanooj ḷap bōtaab en pād ippaṃ naan ṇe dik jerkan bwe iien ko reḷap rej itok wōt im jenaaj etal im jebane juñūl in an lutōktok kobban Alele in ad. Āinwōt ad wōj jiṃor kōjparoke, jenaaj amen ak eo ak bōk jān leen Alele in ad ñe enaaj lutōk kobban im lukkuun jepook ṇa ilaḷ ilo iien ko rej itok wōt. Im eṃōj ad wōj tōpar jeṃḷọkin program eo rainin. Im program ko wōj renaaj wōnṃaanḷọk wōt ekkar ñan program ko rekar karōki ilowaan wiik in. Jej ṃōṇōṇō in lo koṃ jabdewōt iien, eḷaptata ilo iien eṇ jenaaj kōjeṃḷọk an lutōk kobban Alele. Im kanooj eṃṃool kōn ami kar bōktok juon tūp eo eṃṃan im limo eo jej ar koba ippān doon kake rainin im kautiej ṃanit kein ad, jeḷā ko ad, kab kajin ko ad im men ko ṃweied ak men ko bwinnid jān eo ri kōṃanṃan kōj. En jab bōd ad wōj ḷōmṇak im ba men kein jet kein kain ṃanit ak ṃanit ko ad kein raar letok bwe kōj jen mour kaki. Āinwōt aer kar bar leḷọk elōñ ṃanit ñan laḷ ko wōj bwe ren mour kaki. Im ko ad kein jej aikuj ṃōṇōṇō kaki im kautieji im kaṃṃoolol eo ri kōṃanṃan. Ekwe, enaaj bōlen naan ko āliktata kein ilo etan Alele eo kab Board of Trustee eo an Alele, ak jeraaṃṃan im aenōṃṃan ñan koṃ ilo jeplikḷọk in ami ṃae jādede in laḷ ak ilju wōnṃaanḷọk. Koṃ kanooj eṃṃool.